Halo, maluk sira, bondia. I welcome back fali mai ami-nia family channel. Iha vídeo ohin loron nian, ha'u atu hatudu ba maluk sira oinsá atu halo roti sosis. Ida-ne'e ha'u aprende husi YouTube. Maibé antes atu komesa vídeo ida-ne'e, ha'u mós hakarak atu agradese ba maluk sira ne'ebé mak durante ne'e subscribe, like i comment tiha ona ami-nia vídeo. Oke, entaun hanesan ne'e de'it, mai ha'u hatudu ba maluk sira sasán saida de'it maka ha'u atu uza hodi halo roti sosis ne'e. Mak hanesan maluk sira haree, iha ne'e ha'u prepara tiha ona trigu, masin-midar, mantolun fuan ida, masin uitoan, manteiga, ho yeast, susubeen, meses-seres, ho sosis. Oke, mai ita halo hamutuk de'it, sei mix tiha bahan-bahan sira-ne'e hamutuk. Oke, maluk sira, agora ha'u atu mix masin-midar hamutuk ho ragi ne'e, hamutuk tiha para tau ba susubeen ida ne'ebé ohin ha'u halo morna tiha ona ne'e. Oke, agora ha'u mix hamutuk tiha ragi ne'e lai. Ha'u tau tiha ragi lai. Mix tiha ragi ho masin-midar hamutuk. Ha'u sei kahur hamutuk ragi ho masin-midar ne'e ba iha susubeen ne'ebé ohin ha'u halo morna tiha ona ne'e. Ita husik hela ba 5 minutes ne'e. Agora ha'u atu mix fali masin ho trigu. Oke, agora buat ida susubeen ragi ho masin-midar ne'e, 5 menit ona, atu mix manteiga. Mantolun. Tá, ita campur mai iha trigu ne'e. Oke, maluk sira, bahan-bahan sira ohin ne'e ha'u mix tiha ona hamutuk ho trigu. Ha'u sei la masa ida, ha'u sei kose mina uitoan iha nia leten. Depois doku hela ba 40 minutes ka 1 hour hanesan ne'e. Depois depende kuandu sai ona maka ita komesa atu halo be roti sosis ne'e tau sosis ba. Oke? Olá, maluk sira. Ida-ne'e mak ohin trigu be ha'u mix hamutuk ho mantolun ho bahan-bahan sira ohin hanesan ha'u hatudu ne'e. Ha'u ohin la masa ida, agora maka ha'u sente nia mamar uitoan ona, ha'u atu masa liu lalais, ha'u tau iha ne'e, ha'u tini mós tiha ona, ha'u tau trigu la uitoan, masa liu lalais, para ita atu halo forma ona para be tau sosis iha laran, ho keiju, ba meses-seres para tau ba forma. Masa hanesan ne'e, halo liu lalais, lalais de'it. Trigu, ha'u-nia mós ohin fase tiha ona. Oke, maluk sira, ne'e mak ne'e hasil ohin be masa, masa 5 menit nian mak ne'e. Ne'e para to'o para halo netik paun roti sosis uitoan ba ami han iha uma. Entaun mai ita haree hamutuk, agora atu prepara ona para tau ona sosis ba laran forma, para tau ba forma ona. Oke. Agora ha'u ko'a uitoan hanesan ne'e. Ko'a uitoan hanesan ne'e. Sosis ne'e. Nia ukuran ne'e be naran de'it, maluk sira. Ha'u tau ketak-ketak iha ne'e, depois mak ha'u be tau ba sosis. Agora, maluk sira, ha'u atu Sira, ita halo tiha hanesan ne'e, hanesan belar tiha. ida-ne'e tasak ona. Maluk sira haree. Ne'e, sai ona, roti sosis sai ona. Ohin kose, saida? Mantolun, kinur iha nia leten sira-ne'e para halo hanesan nia mina-mina. Oke, ne'e hotu ona, agora tau fali balu tan ne'e paun kabuar fali. Oke. Oke, maluk sira, agora ne'e next fali, ne'e ha'u halo de'it paun kabuar, enxe chocolate, ho balu tau enxe mozzarella cheese. Ne'e ha'u tau fali ba kira-kira, saida, 15 to 20 minutes. Depois mai sira ita haree nia rezultadu ikus. Oke, maluk sira, roti sosis hotu ona. Iha ne'e ha'u halo roti sosis, ho balu sosis la toba, ha'u halo paun enxe de'it chocolate, enxe meses-seres ho balu keiju. Nia rezultadu mak ne'e, maski ita haree ba nia bentuk ladún loos, mas importante mak nia ita han ba ne'e nia gostu ka lae. Hello guys, we're gonna try the thing that Mom just made. It looks really tasty, and I think Rayvan wants one now, so I'm gonna give him one. Yeah, first. Try give him one. Yeah, one more. Okay, it doesn't look like he wants one. So Okay, let him down. I'm gonna try this one. Yeah, Marvin, wanna try? Hot. These are amazing. 10 out of 10. How about, do you wanna try the other one with the chocolate I don't think I inside? Like, there's chocolate in this one. No, the chocolate. Some of this one, chocolate and mozzarella cheese. Alright. Hold on. It's Wait, getting there. Marvin. Nah. I think the chocolate ruins it in this one. But other than that, it's nice. It's So nice. Which one you prefer, the This one. bread or the sausage? Oke, maluk sira, nia gosta liu mak ida be bread, roti sosis ne'e. What about you? Ida fali be enxe chocolate ne'e. What's wrong with the bread with the chocolate inside? Not. I prefer cheese without chocolate. That's all I'm gonna say. Cheese without chocolate? Yeah. Okay, Marvin, what do you think? What do you think, man? What do you think? Which one you prefer? That one. Oh, bread with the sausage. Why do you prefer that one? Yeah. Why? It's the same thing as me, or? It tastes better. It tastes better, okay. It tastes better. Okay. Do you want to close, Oxy? Yeah. Make sure you guys like and subscribe. Subscribe. And then you have to like and comment and share this with all your family members, friends, whoever. So we can get more views and subscribers. Goodbye. Bye.